Ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Aw, aguray kayaw. Tayruar ko pa iti kanan yaw. Da kayo atarakan kaw. Wala. Aw. Asus, ang dami mong tarakan Da kayo matgayam da itanggail. Ay wine. Adua. Basta siguraduam adi da makabulos da kita. Unanggal. Mga no agperdida iti mula ti kaaruba. Di makabasol ka. Don't worry, anggail. Nakapagod na amin. Tilaang po sa tisaan. Very good nga roda. Bawal nga min itan ti nakabulos at tarakan. Imayak, daw may kaawisain, kuwaraw. Sa dinaw. Ijay binggay. At damay sa apagayam ka, nga agkanyaw ijay. Nagadda yan. Ay, uray Basta dawat-wat, mapanta. Sa bagay. Kaslakayat kumatiag pa siya rin binggate. Way, mapantayaw. Kadwatan, ninanam atuyang. Sige, mayatak tataba daw. Alangarod, kuwaraw. Umayda kanto dagasain, inton bigat. Untata. Ibagak ni Uncle Inteng. Pakanin nanto dagiti pets ko. Ay, agbuyak man iti tayaw da. Saan lang agbuya, kuwaraw? Anyangay. Amin tayo ang nakatugaw dito. Masapol ang makipartisipar tayo. Anya? Nay, may payapayan na kaun, ti pagayam ka. Hintan, kuwaraw. Makitayaw tamutay. Ha? Maladaw ka na mapan ijay barangay hall. Napanamaya, Inteng. Napan ko nga ron, pinakan dagiti tarakan ni Kuaraw. Apay, saan ka di pa'y asimmangpot ni Kuarog aya? Saan ka nupay nga ron makawid ita? Sapay naibusin ti mais na. Anya? Awanan ipakan ka kadagiti tarakan na. Naibusin. Ay kat gumatang ka ijay tersena ni Marikuanang. Kapilitan nin akas ta. Ay, kaasimot dagiti taraken ni Kuarog no saan da amangan. Sa nabali dagiti po sa ken asaw, ta mabalin ko nga ilutuan iti bagas akanenda. Uray ti kalding na, mabalin ko nga ipastawr. Ay katuan dagiti laeng manok na ti gatangam iti kanenda. Enjoyan nan samutin ti agpaspasya. Nagasam tatalugayam nga aldaw ti panagkanyaw ti pagayam ka. Kasta aya. Sigurado laki day, nga do ti maurnong tayo awat-wat, yan. Ay nasaan ka di aday tawat-wat dita ti adda dita panunot mau. Uwan mang itataba daw. Nga mga numabanglis mo't lang ti wat-wat tayaw. Kababae, no agingga tayo dito'y iti talong aldaw. No kaya't yung tagawin, umuna kayo, tuyag. Agbati akpay dito. Sige nga raw, umuna kamin kini Kuarog nga agawain. Alang raw. Tapno di kayag may mesa. Kaduhan kayaw, tataba daw. Ay, agyaman na, kuwaraw. Nagawid kad marituyang, ningay Kuarog kan kabadong. Nabati da pa'y laeng Marikuanang, may isang aldaw da pa'y ijay. Agparikot ni Kapitan, naipusan ti kanon dagiti taraken ni Kuarog. Kasta? Timutang paikid din bayadan kanon ni Kuarog inton sumangpag. Sumangpot day jay, siguradong ado ti wat-wat Marikuanang. Mabangliston no itantan na pa'y laeng. Ay naimbag ta simbangpot kan Kuaraw. Abay ka diyang kail. Kita tadi muliwayan kan baybay ang dagiti tarakan mahaw. Ang kail. Naibusan ti kanan dagiti manok mo. Hindi ka pa'y nagawid. Aya? Unmat. Iso abayadam ti inutang ko kani kagawad ko anang. Naibusa dagaos? Kaya niya pa ngay. Ikat no nagado ti manok mo. Ay, napanak namin nakiwat-wat ijebinggay tanggail. Isupay mo ta. Nagado nga ron ti tarakan mo. Mapan ka pa'y la makiwat-wat-wat. Kuarog, papanam. Napanak ijay ilay, antay. Anya? At dabarkadak ngagkasangay. Darayak met kanu Ay, kasta. Kat, dagiti taraken mo ngay. Kadadala tayo balay
Amangan nung maliwayam man ang dagiti taraken mo, ay ibagamlaang. Bayan yun nanday. Sakti makamo kadagiti tarakan ka. Sige, makaammo ka nga rod, Kwarog. Una, katagyaman na kiti palagi piyawan tay. At iti paraking ka paray. Ibingayan ka mo't itiwat-wat ka. Ay, agyaman akpari naimbag ka pa yung ni Kwarog. Apay ni Kwarog paray. Dinak-inikan iti watwat. Imot na jay. Anya. Mala, sana bali paray. Tadamot tinintad ko king ka. Ay, imbagla apang ramanak pare. Inton sumarno a bulan, adamanin agkasar iti may sa lugar. Isa din ako. Ijay tumit mountain province paray. Oh! No kaya't mo di umay kamay. Kuma hanggang busy kami met iti barangay hall. Kasta ka day. Naimbag na kayo, ta mabalin nyo ti mapan iti ores sa dinhaw. Ay kat ipakadam nga min paray. Day taki din ti pakitabtabunwa akasarlaan. Isuki din ti ilang langanak. Ay magagalit na sila. Ay, awan ka numanan ni Kwarog anagawid. Binaybayan naman dagiti taraken na. Husto ka. Iso amapan mo man kitaan dagiti taraken na. Tapakanam ida, ay kaasi damat. Anya matanda dya Kwarog. Amuna nga ado ti taraken na panawan na. Ay tidakas na. Nakakaase dagiti taraken na amabisbisinan. Bayam dita. Awan mat imbaga na apakanak. Masapol ka di pa'y nga ibaganakan ka, no adda panunot mo. Masurunak iti dadya Kwarog. No kasuron mo ni Kwarog, maasi ka kadagiti taraken na. Anya? Nakaariwawa ka no dagiti taraken na. Tamabisbisin daw na yan. Taawan nga rod ni Kwarog amang pakan. Dito'y tangag tugaw, Kwarog. Why, tatabataw. Pagbuya ta pa iti pattaw. Madamdamalaing, magantayawn. Ang tanto maninwat-wat tayo, tatabataw. Ay, kituwi na. Sigurado na ita. Kastoy ko makanayam. Kanayon aday tala umawawat iti wat-wat yar aramidan ta. Ay, nagbayatin ngay. Nukas tangag paisaw, Kwarog. Anya day ta, Kapitan, manok samat. Manok ni Kwarog. Di nang tumot pinakpakan. Iso kastoy. Naungkilin na. Ay, anya. Pinanawan naman ang dagiti taraken na. Ay, unay matan ni Kwarog. Agtaraken ng baybayan na. Ay ibagam tuman no lumabas dito. Ano agtaraken kat di na baybayan. Panangidadanos dar aramiden na akasta. Awan, Kapitan. Jikal din na. Nabalod iti nakaiwaywayan na. Iso awin narwar ka. Naimbaglakit di ta nakitam, Kapitan. Panangiruruman dar aramiden na kadagiti animal na. Ay, nasaysaya at laangan asaan nga agtartaraken no kastamot laang. Ay, inteng. Anya nga iti aramidam di tanatay amanok ni Kwarog. Ay ilutom ta kanan dagiti aso ken pusa. Anya? Makitam. Agpigpigirgadan iti bisinda dagiti aso ken pusa ni Kwarog. Ay, una yan. Nakakaasida at talaga. Ay masuro na kun at talaga. Naghilig nga agtaraken. Ang baybayan na. Ibagam ken ni Kwarog taisardeng nanti agtaraken iti dingwan. Nang runa kat di namot maasikaso ida iti hustaw. Ay, may sana ngamin iti balay na kay. Awan tumet asawa na. Di pa'y lang ngamin mga asawa iti parapakan iti aso, pusa, manok, kalding, baka, kabalyo, leon, pating. Kunani Kapitan, saan atila papapanam, Kwarog? Gabay ka na, Kasi kano dagiti taraken mo ang mabisbisinan, tawan ka nga agpakan. Day takit tirigat na nga main, no sana bulos ti tarakan. Anya? Rumbang kumasan ang nakapagod nga main. Tano adda pagpasyaran da tao, mangandalatan iti ruot dita, kat sanda mabisinan. Kumaa, ngam saan mo't nga rod akasta ita?
Jakmat may baon niyang kalinteng, tamangan no adamanin may bagana kanyak. Napatagmat ti papanak, pinanawak latan dagiti taraken kao. Sila ang dagiti taraken mo. Tinasayahat nga main, saan kan nga agtartaraken? Abay nga eh. Panangidadanes kanula ang tararamidam kadagiti taraken mo. Imbaga ni Uncle ko dayta? Wen, kasta ti imbaga na. Kan saan ka kanulaangan nga agtartaraken? Saan ngamin atila pangaw-awisam kin ni Kwarog si Kabadong? Anya kung matibasol ka, kit kinayat na Mike. Masansan ka nung ngamin amaliwayan na dagiti taraken na apakanon. Di mo't imbaga na aya. Apakanan to ni Uncle na. Tirigat na nga raw, di na kanumot ibagbaga nga dagayang papanan na. Anya, ay basol na dayta na. Anya? Sumartan kayaw, nakariwawa kayaw. Anto yung titaraon niyaw, salbag kayaw. Nita, sumartan kamit dita akalday. May isa kamit ang nariwawa. Ay, uray asay numat numabisin, naariwawa. Da kayo dita ang kail. Una, nakakaasid dagiti taraken mo ahayop. Panawam kiti. Kuha nga may. Ay, amom ka day. Mabalin ang makaswan ka iti kastangar aramidan. Ha? Si kaman mo ti ipupok daw, no ipagod da dita nga awan ka na. Ay, pasensya kayo nang kail. Diyak amuakas ta. Ay, tapno awadan ti parikaw. Ila ko mo, dagiti taraken mo. Ha? Apay nga eh. Isuntumot la di mo pakpakanan. Ay, sang kail. Din ti parigatem amang pakan kadagiti taraken mo. Diyak kayat nga ila ko itang kail. Ket bantayam nga rod adagiti taraken mo. Di mo ibat-bati. Wanang kail. Very good. Tapno saan da akaasi ang mabisbisinan, iti manunga aldaw akaawan mo. Ay, nakakaawa sila. Ay na, nakaar-ariwawa ka numanon dagiti taraken ni Kwarog, Kapitan. Anya? Awan ka nung amin manen ni Kwarog, di tabalay na. Mapananday di atao. Awan manin. Talaga asukir Ay, oray siya, Kapitan. Maasyanak mo't kadagiti taraken na. Nang runa ti aso na. Binilin kong tupay. Wen, kunana. Ita, imawang manan. Di la maasyan mo't kadagiti taraken na. Basta ibati nalatan ida. Nga oray awan kanenda itinumanong aldaw. Day tatidyak kayat ka ni Kwarog. Di na pa'y nga rod ipakaamaw. Nukas jay nga adda papanan na. Ay, naknapanamanag. Ay, napanak lang iti lugar ti may sa pagayam ko ang kail. Ay, nukas tamit lang adi ka agtali na iti balay mo. Isardeng munti agtarakan. Kakaasid Ha? Saan mo mat nga itugtugot dagiti tarakan mo? Nukas ta apumanaw ka. Tapno awan ko mati problema. Ay, kuha namin ang kail. Ay, ila ko mount di mo matla maasikaso ana imbag. Sige, mayata ko ng kail. Anyamat na yun. Ta si kapay ti masuron. Kuha namin. Ay, panunutom mo Tarakan ka at tarakan. Ipagod mo, ikulong mo. Sa mong to panawan. Ay, madi. Isungarot na mayata ko nga ilako amin dagiti tarakan kao. Ay, una. May mayat. Tanay. Ibat batim mo't. Ket parikot dagita. Ay, kakasida ang mabate. Iso nga ilakom aminan. Tauray agyan kanto iti papanam. Ilakok man langayin. Tapno awanin ti pangungungtan nyo kanyak. Kun amiris ko, ahusto kayo ang kail. Ay, nasayaan. Saan aday tati pakasursuro ng pay kanyak? Unang kail. Suray. Itala na amiris ko ti bindot ka. Ay, Kwarog aya. Agtaraken ka sa munto panaw-panawan. Saan ngamin anasaya at dayta at ratong kadagiti taraken mo. Husto ti ko na ni Kapitan. Asaan ka ngagtaraken no saan mo matlaang ida amasikaso anay ba? Ngam sakbay na kaya't may mga nakablawan ni Sir Matmat Bueno Valencia. Dita Kwantakla, Kabugaw, Ilocos Sur.
Ken kada kayo aminen apo, anaayat adumdum nga kadagiti drama mi. Ala sige! Didan tinagibusan ti sawalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Anything. Insurat para iti radyo ni Liesia Tumlid. Ken iti direksyon Virgie Puclay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito ang estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangag.